Ап-аҡ ҡарҙан ер асылып, ҡояш йылы нурҙарын һипкән мәлдә беҙҙең ҡәҙерлебеҙ Лилиә Фатих ҡыҙы Ҡылысбаева Нәркәс һәм Фатих Идрисовтар ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килгән тип башлана сираттағы хат юлдары. Бала сағынан тырыш, уңған, егәрле булып үҫә. Мәктәпте уңышлы тамамлап, артабан Салауат ҡалаһында башланғыс кластар уҡытыусыһы булып диплом ала. Хеҙмәт юлын Ейәнсура районы Яңы Николаевка ауылында башлай. Артабан ситтән тороп Өфө дәүләт университетын студенты булып, тарих уҡытыусыһы булып сыға. Шул осорҙа тормош иптәшен Яҡуп Йосоп улын осрата. Ике йәш йөрәк ғаилә ҡороп, Ейәнсура районындағы Иҙелбәк ауылында йәшәй башлайҙар. Яҡуп Йосоп улы милиция начальнигы булып, Лилиә Фатих ҡыҙы тарих уҡытыусыһы булып эшләй. Ҡыҙ һәм ул үҫтерәләр. Ҡыҙҙары Светлана хәҙерге көндә Ырымбур ҡалаһында кейәүгә сығып ике ул үҫтерә. Улдары Алик Рәсәй Эске эштәр министрлығының юғары мәктәбен тамамлап, әле Ырымбур ҡалаһында Эске эштәр идаралыһы начальнигы урынбаҫары вазифаһын башҡара. Ҡатыны менән бер ул үҫтерә. Лилиә Фатих ҡыҙы райондың мәғариф бүлексәһенә методист булып күсә. Ҡылысбаевтар Иҫәнғолда ҙур йорт һалып сыҡтылар. 41 йыл хеҙмәт дәүеренең 25 йылын балаларға белем биреп, Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре исеменә лә лайыҡ булды. 16 йыл мәғариф бүлегенең ветераны, Рәсәй Федерация фәндәр һәм мәғариф министрлығының почетлы грамотаһы менән дә бүләкләнде. Баҡса тулы емеш-еләк, йәшелсәләр үҫтерәләр. Көҙөн мул уңыш йыйып, ҡышҡылыҡҡа тәмле-татлы ҡайнатма әҙерләйҙәр. Урманда ял итергә лә шифалы үләндәр, еләк, бәшмәк йыйырға ла ваҡыттары етә. Ҡыш көндәре саңғыла йөрөй. Лилиә Фатих ҡыҙы оло юғалтыу кисерҙе. Тормош иптәше бер йыл элек баҡыйлыҡҡа күсте. Бөгөн 65 йәшлек ҙур юбилейын билдәләй ҡәҙерлебеҙ. Киләсәктә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, балалар бәхете, аяҙ күк йөҙө теләйбеҙ тип хаттарын йомғаҡлай Өфө, Ырымбур ҡалаларында, Юнай, Самаза ауылдарында йәшәүсе туғандарығыҙ исеменән Гөлзира. Хисен һаҡлап йөрәктә, һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Дуҫ тарафҡа сәләм дуҫтар булып бергә беҙ йәшәйбеҙ, хеҙмәт итеп тыуған илемә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Һаҡлап йөрәктә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Донъя матур. Беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә.